Быел 17 ноябрьдә Мияка районының үҙәге Кыргыз Мияка авылында Курайсы Яппар Шафиков исемендәге призга дин иршад буйлары курайсыларының беренче бәйгеһе үткәрелде. Был мәдәни сараны икеләнмәйсә тарихи вакыйга дип атап була. Дин буйының мәшһүр курайсыһы Яппар Шафиковтың 7 язмаһы Башкортстан радиоһы фондында һаклана. Мәшһүр курайсы дип шикләнмәйсә әйтеп була. Яппар Шафиковтың курай моңы эсендә яны булган тыңлаусыны битараф калдырмай. Бөек скрипкасы Паганини тыңлаусы тәрән тойган өчен үҙеңә тәрән тойырга кәрәк дигән. Яппар Шафиковтың һәр көйҙө ит киткес бирелеп, донъяһын онотоп уйнағаны ишетелә. Курайының моңы даръялай тәрән тойғылар менән мөлдөрәмә тулған. Курайсының үҙ төбәгенең ҡомартҡыларын, Өйҙөрәк буйы, Шарлы урман, Муса, Ҡарасай ҡыҙ, Дим һылыуы Сәғиҙә, Дим буйы ҡурайсылары аһәңе менән Буранбай, Перовский көйҙәрен яҙҙырып ҡалдырыуы айырыуса әһәмиәтле. Бөгөн үкенескә беҙ кемделер Яппар Шафиков һымаҡ Дим буйы ҡурайсыһы тип атай алмайбыҙ. Ундай исемгә лайыҡ булыр өсөн Дим буйында тыуып үҫеү һәм ҡурайҙа уйнай белеү генә етмәй шул. Был бөгөн ҡыҙғанысҡа ҡаршы борондан башҡорт йәшәгән күп кенә башҡа төбәктәргә лә хас. Урындарҙа боронғо халыҡ сәнғәте мәктәптәрен тергеҙеү, өҙөлгән ҡурай моңо сылбырын ялғау зарур. Һәр төбәккә хас башҡарыу үҙенсәлектәрен, моң бүҙәктәрен, репертуарҙы тергеҙеү бурысы тора алда. Райондарҙа ҡурай һабаҡтары биреп йөрөгән уҙамандар бар ул. Әммә улар һәр төбәктә бер үк дәрестәр бирә, бер үк көйҙәр өйрәтә. Башланғыс ансамблдәр ойоштора. Был тәүге аҙым ғына. Артабан урындарҙа халыҡтың үҙенең ижад ҡеүәһен ҡуҙғатмайынса, ҡан хәтерен уятмайынса, өҫтән төшөрөп кенә боронғо башҡарыу традицияларын, төбәктең музыкаль фольклорын тергеҙеү мөмкин түгел. Ошо маҡсатҡа ярашлы Яппар Шафиков исемендәге призға Дим иршад ҡурайсылары бәйгеһен үткәреү тәҡдимен Мияка районы хакимиәте башлығы Хәбир Мусин икеләнеүһеҙ ҡабул итте. Һәм 10 район ҡурайсылары саҡырылған был мәҙәни сараның бөтә мәшәҡәттәрен Миякәләр үҙ өҫтөнә алды. Хәбир Хәләф улы тарихи бәйгенең Аҡмулланың 175 йыллығына тап килеүен яҡшы билдә һанап, сараны ошо датаға арнауҙы урынлы тип тапты. Хәйерле кис, хөрмәтле ҡунаҡтар. Районыбыҙҙың ҡурай моңон һөйөүселәр,
Һеҙҙең барығыҙҙы ла бөйөк шағир гуманист, мәғрифәтсе Мифтахетдин Аҡмулланың 175 йыл тулыуға һәм Башҡортостандың үҙ ирке менән Рәсәйгә ҡушылыуына 450 йыл тулыу хөрмәтенә ойошторолған беренсе тапҡыр үткәрелгән Яппар Шафиков исемендәге Дим Өршәк төбәгенән ҡурайсылар бәйгеһенең гала концертында сәләмләйбеҙ. халык исемен йөрөткән Идеүкәй курайсылар ансамбле башкаруында Дим буе көйләренә тезмә тыңланыгыз. Ансамбльдән җитәкчесе Фидан Шафиков, аккомпаниатор Рауль Нигматзянов. Сәхнәлә район мәдәният йортының фольклор коллективы. Ниңә шулай хайрай тургай, беҙгә һотлана булай.
Bayram кисәһен тәбрикләр өсөн һүҙҙе район хакимият башлығы урынбаҫары Зайнулла Хабибулла улы Насыровка бирәбеҙ. Бүгенге ошо Миякә сәхнәһендә иң яш ҡурайсыбыҙға, Мәкәш ауылынан килгән ҡурайсыға 8 йәшенең, иң олоһо үҙебеҙҙең Баязит ағай белән 72 йәшлек Баязит ағайыбыҙ ошо бүгенге сәхнәгә сыҡты. Ул үҙенең ошо ярышлар башларының алдан гына әйтеп киткән үҙе әле булса исемдә, бер 15-20 элек Дәүләкән районында оло ярышлар булғайны, мәдәни саралар үткәргәндә, шунда тирә-яҡтан йыйылған райондардан бер 4-5 кенә ҡурайсы булды, Аңтала Миякәнән. Миякәлә ул ваҡытта Рәфин ҡурайсы бар, ошо тирә-яҡта ҡурайсылар ул ваҡытларда юҡ ине. Бүгенге көндә бүгенге ярыш күрсәтте инде, ошо Өршәк һәм Дин буйында утырған районларда ҡурайсылар барлыҡҡа килергә дип әйтергә була. Бик матур уйнанылар, үҙебеҙҙең Миякә егетләре, Дәүләкәннең егетләре һәм ҡыҙҙары ла. Бик йәш булыуына ҡарамаҫтан да, аларға әйтергә кәрәк, уңышлар теләргә, ошонда ултырған Азат Айтколов кеүек, Юлай Ғәйнетдинов кеүек, мәшһүр ҡурайсылар үҫеп сығыр дип өмөт итәбеҙ. Уңыштар һеҙгә, йәшләр. Бына шулай, мәшһүр ҡурайсы Яппар Шафиҡовтың исеме Дим Өршәк ҡурайсылары мәктәбен тәргәҙеү символы булып иленә ҡайта. Кем һуң ул Яппар Шафиҡов?
1908 елдың 27 февралендә хәзерге Дәүләкән районы Көрмәнкәй авылында туган. Атаһы Шафиq, әсәһе Алтынбикә. Туган авылында яшәй, колхозда йылкы, адак харык көтә. 1978 елдың 2 февралендә вафат була, шунда ерләнгән. Бөек Ватан һугышында катнаша, һугыштан металлдан эшләнгән курайын алып кайта. Курайда уйнарга удалы өйрәнә. Һугышка тиклем дем буенда таралган тау уеннарында яшьтәрҙе йырлата, бейетә. Һугыштан һуң да курайынан айырылмай. Һуңғы һулышына кадәр кулында курайы була. Яппар Шафиқов нисек курайда өйрәнгән, шул турала нисек һөйләй торгайны? Бер көндә һөйләнем ни. Шул авылдагы малайлар йыйылышып тине, 15 малай курай уйнарга өйрәнергә, курай уйнап булаштык тине. Кая арбаз башларында, кая тегендә, кая монда тине. Шуларның арасынан мин генә курайсы булып киттем, өйрәндем тине. Авылда өлкән курайсылар булмаганмы? Юк, булмаган бит. Кызык. Авылда курайсылар бөткән, өлкәннәр юк, шунда малайлар үзләре курайга тотына. Менә башкортлык, башкортканы. Уйлаганнардыр инде аны, белмәйм. Һәм шуларның береһе адак данлыклы курайсы булып китә. Рәшид апай, 50 елларда әле радиола язу юк, пленкага язмайдар. Тураннан-тура микрофон алдына басып йырлайдар, курайда уйнайдар, башка музыка коралларында. Яппар агайды яш кына сакырып уйнатыр булганнар, шулаймы? Мин киястә барып уйнап кайтайын, шулай. Шунса минут уйнаным, монса минут дип шундайдырак акча бирәләр инде. Ана мин кияс бит аны Уфага сакырдылар. Уфага курай ситеп алырга. Филармонияга эшкә. Эшкә сакырдылар, барманы. Нишләп? Мине ташлап китмән инде. Һәллә алып барып булмай инеме? Юктыр инде. Одан көйләрдә кемдән өйрәнгән? Ул бит яраусылардан өйрәнгән, курайсы булмагас. Кемдәрдә үзенең остазы дип, кемдән өйрәндем дип һөйләй торгайны? Әллә уйырларның, көйләрнең историясында сөйләп бирә торгайны, асын әйтәлмәм нисек. Каян алды икән бу көйләрне? Асын гына белмәйм. Историяларны сөйләй торгайны. Менә шулай булган. Һәм йырлап та күрһәтә торган булган шулай. Йырланы инде, ул көйләрне бис йырлай белә, үзе йырлай. Яппар Шафиковты дем буе курайсыһы итеп, асылда ошо төбәктең одынкый маһирлары тәрбияләгән. Ысынлап та һәр төбәктең одынкыйларын башлыса шул яктың курайсылары сыгарган. Һәм уларның уйнау үзенчәлектәре, моң бидәктәре был көйләрдә сагыла. Һәм яраусылар үзләре лә бәлки был турала уйламаенса, курайсыларның вәзенен, моң мәктәбен хаклай. Ягъни төбәктәрдә һүнгән борынгы курай сәнгате мәктәпләрен тергеҙеү өчен шул яктың яраусылары башкаруынса, әгәр дә улар калмаган булһа, архивтардан магнитофон язмаларын, һис югы нота язмаларын табып, курайсыларга өйрәтү иң дөрес ысул. Шөкер, борындан башкорт яшәгән күп төбәктәрдә шул исәптән дем өршәк буйдарында ла яраусылар бар әле. Шарды урманда йырлайм, бер yerdə шул япарагайдан уйнай торган инде. Ну минең иптәшем дә йырлай. Шарлы урманның уратанында борылып үскән
дем бойына түсіп сулы сығау осалы ісуі менен дондары сықмай татуы яшауы менен сулы доны сығау татуы яшауы менен сулы доны сығау бұл қанығынауы таузың өденінде елтірап йота күлдің сулы уасылау ейреп йота күлдің сулы уасылау изгеліктері қылып донсығарауы ирегіткәйі зәрзіңе уатылауы ирегіткәйі зәрзіңе уатылауы Мен бұл Ирлан Шақерді, өзімдің бабай, Бейік Ватан Оғышы ветераны, оқытушы, хунаршы, балықшы, қазір мәрхум енді жуан отып алғайным, ерлап көрсетемін. Бұре тұмдар кейіп, бұртат мініп, бұре хуалманым, қорқаты Yaşağımda yırlay тұрған енім Yırlay olmayымын шуы қортайды Yaşağımda yırlay тұрған енім Yırlay olmayымын шуы қортайды Burlana sopang men soğıldan köpeyirler kurena bileyik tağına yigitlerдің hoyqalарын ulgas qadirlari Bileyik nayigitlerдің hoyqadırın Ulgas qadirlari bilinay Бейкіне таулың бейт Ей башында достарым Самауырлар қойнайда Ой елі білін ғазиз қардаштар Самауырлар қойнайда Ой елі білін ғазиз қардашлар Башқайыңа язған бейт Хақ язмашын достарым Хапырып ташла болмайда Ой қолы білін ғазиз қардашлар Хапырып ташла болмайда Ой қолы білін ғазиз қардашлар Бейкіне таулың бейт Ей башында достарым Yüгіріп ойнайда Ой бір-бірін ғазиз қардашлар Yüгіріп ойнайда
ay berberin gaziz kardeşler. Elleligine berren bit, elleligine edem bit. Yaş ömürler uzun şu ay bik erren gaziz kardeşler. Yaş ömürler uzun şu ay bik erren gaziz kardeşler. Dimi boyu kayılarla evişim mevişi kıblalardan kileş ula bir tavuş kıblalardan kileş ula bir tavuş tavuşu koylarda hoya bılı tavuşu hayır avlarla handuası tavuşu hayır avlarla handuası tavuşu Dime boyu kayındalar kupeyerine topmanın biti yolğılayı korama topmanın biti yolğılayı korama koyudağına varganda koyuğula hasret bir Xudayına ödüngüleyi varala bir Xudayına ödüngüleyi varala Atayımdan işitip öğrengen yerimde sizge yırlap ötem. Aldırmay ökkeyi, oy aldırmay, qasır yerkeyleri şula king bula. Qaygırmayda irder, oy qaygırmaya başka onun dayı havla başka ayları onun dayı havla adı yok şu kaydarın şunan bilen bakıp kınay kileşula kırtaşka ir yoqaşı qaydarını şunan bilem hile şukayı zerre şula bir başka hile şukayı zerre şula bir başka Belekey günler yurtta oyşep yurtta yeter yerkeylerge şula tiz yeter aşağın kayı büte kiygene tuda
yaşlı neyete tatı yaşağı der yaşlı neyete. Рахмат Дөрдеп. Рахмат апайлар, агайлар. Бәйгеселәрдә әүдем катнашканнары өчен бүләкләргә мәдәният йортының җитәкчесе Илгиз Фәнир улы Хамидуллинды сакырабыз. Мияка районы муниципаль район хакимияте Мифтахдин Акмулла 175 яшь тулуга арналган Яппар Шафиков исемендәге Дим Иршад төбәге курайчылары бәйгесендә әүдем катнашкан өчен Раиф Өмитбаевка салават калары. Шундай ук диплом Илнур Мөхәррәмовка, Мияка районы. Роман Шариповка, Мияка районы. Роман Шарипов. Шаймухаммадовка, Мияка районы. Фәнил Халимовка, Кырмыскалы районы. Кырмыскалы районы. Баясит Ильясовка, Мияка районы. Иң үлкен құрайсыға. Иң үлкен құрайсыға. Иң яш құрайсыға. Хайдар Хамидуллинға, Дәуләкән районы. Сахнала Башкорт дәүләт филармониясының солисткаһы, Башкортстандың атказанган артисты, Дим буе килене Альфира Сафиуллина Алдарова, Захида, Курайда Рәсәй Федерациясының атказанган Башкортстан Республикаһының халык артисты Галимов Сәләм һәм Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Азат Миннибай улы Айытқылов.
сыйлыктарды бүләкләү өчен сәхнәгә композитор, Башкортстан Республикасына атқаданған сәнгать эшмәкәре, Өфе сәнгать академиясының Башкорт музыка факультеты деканы Айрат Миннәхмәт улы Кобагышевты сакырабыз. Рәхим итегез. Үшінші дәрәжә дипломына Артур Латыпов бүләкләнә Дәүләкән районы. Так, шулай ук үшінші дәрәжә диплом менән Булат Аминев. Тимур Камалетдинов, Мияка районы. Үшінші орындың дипломы Илнур Яқшығыловқа берілді. Қырмызқалы районы. Икенче урынды бүләкләү өчен сәхнәгә Рәсәй Федерациясына атқаданған Башкортстан Республикасының халык артисты Галимов Сәләм һәм Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Азат Миннибай улы Аюткуловты сакырабыз. Рәхим итегез. Икенче дәрәҗә диплом менән Дәүләкән районыннан Айбулат Кабиров. Дәрәҗә диплом менән Мияка районыннан Булат Галиев. Тәбрикләр. Икенче дәрәҗәле диплом Алия Зиннуровага тапшырыла. Дәүләкән районы. Кырмызкалы районынан Имза Бектемиров, икенче дәрәҗә диплом. Икенче дәрәҗә диплом менән Радик Зайнуллин, Мияка районына.
Birinci oyundарды бүләкләү өчен сәхнәгә Башкортстанның халык артисты, Рәсәй Федерациясының һәм Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Юлай Ишбулдулла Гайнетдиновка бирәбез. Беренче дәрәҗәле диплом Эйнар Тимировка, Дәүләкән районы. Беренче дәрәҗәле диплом Юлай Атанғолов. Беренче дәрәҗәле диплом Дәүләкән районынан Рият Тимиров, Эйнарның атаһы. Яппар Шафиков исемендәге призга Дим Өршә курайсылары бәйгеһенең положениеһына ярашлы бәйгелә катнашучылар 2 турда 2шәр әсәр үз төбәгенең көйләрен һәм мотлак рәвештә Яппар Шафиковтың репертуарыннан бер көй уйнарга тиеш булды. Мәшһүр курайсының язмалары 3 ай алдан ук районнарга таратылды. Бәйгегә сакырылган 10 район курайсылары арасында миякәләр, дәүләкәннәр, кырмыскалылар 7 әзерлеге менән аерылып торды. Улар үзләренең ягының көйләрен тапкандар, өйрәнгәннәр, ягъни ниндәйдер кимәлдә фольклорсы, дөресрәге ысын курайсы кимәленә ынтылгандар. Киләһе бәйгегә әлшәйдәр, биш бүләктәр, шишмәләр, бәләбәйдәр, стәрлебаштар, федоровкалар, авылгазылар да тиешле кимәлдә әзерләнеп өлгерерләр һәм әүдемрәк катнашырлар дип өметләнгә килә. Гран-прины бүләкләү өчен сәхнәгә
Миякә районының хакимияты башлыгы урынбасары Зайнулла Хабибулла улы Насыровты сакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, мына иң югары бүгенге ярышыбыздан иң югары наградаһын тапшырырга рөхсәт итегез. Диплом Мифтахетдин Акмуллага 70 яшь тулу арналган Яппар Шафиков исемендәге Дим Өршәк төбәге курайсылар бәйгесендә гран-при алган Фидан Шафиковка Миякә районы. Сыгышы менән Миякә районы егете, Курай рухлы эшкуар Әкрәм Алдаров Дим Өршәк буйдары курайсылары бәйгесенә үзенең бүләкләре менән килде. Bundan 45 yıl элек минең Сиддик бабайым бар иде. Шул Сиддик бабайым урамда әбиләрне йыйлап, аларга әкият сөйләтер иде. Ул особенно менә Зуисов менән Зулейха әкиятен Сиддик бабай сөйләһә, әбиләр йылай торганнар. Шуннан йылаганнан һуң йырлап җибәрәләр иде. Менә малавием шулай дип йырланы. Нигә достар Курай уйнамайһыз, тугайдарда Курай үсмәгәс дип. Менә шул һүзләр минең күңелгә ятып калды шул вакытта. Шуннан һуң мин Курай эзләп караным, тугайда таба алманым, таузарда табып караным, хәзгәртеп караным, ул вакытта сыгара алманым тавышын. Ә бүгенге һәм килеп менә Миякә районында Дим буенда гөрләтеп Курай уйнайдар. Менә ошо күренешкә мин ифрат шатмын. Бизнес нимә ул диләр инде. Безнең халык өйрәнгән менә бизнес аксарлатып яткан кеше дип әйтәләр. Ул дөрес түгел. Бизнес ул эште оештырусы кеше. Төп мәгънәһе оештырусы. Менә мин искиткеч бер шәп егетне күрдем бында. Ул оештырусы һәм менә ошо Курай байрамының сыгышының сыгынагында тора. Фидан Шафиков. Ңа бүләк музыкальный центр. Тагыла бер оештырусы, ул Дәүләкән районынан Рият Тимиров. Шул Рият Тимировтың уйнавы миңа ошаны һәм ул оештырусы икән дә. Ул оештырусыга бүләк. Тагыла миңа ышанулар уйнаганнары менән менә бик өметле бәләкәй генә бер кыз чыкты, Алия Зиннурова. Әкрәм Алдаров Аксалата бүләктәрен Алия Зиннуровага, Юлай Атаңгуловка, Айнар Темировка тапшырды. Фидан Шафиковка Башкортстан телерадиокомпаниясының махсус бүләге фондтан борынгы йырлар, көйләр язмалары тапшырылды. Сәхнәгә гран-при яулаусы Миякә районынан Фидан Шафиков, Шарлы Урман. Байрамыбыз киләсәктәлә үрләһен инде, киләсәге оҙон ғүмерле булһын. Һәм Яппар Шафиковтың фестиваленә киләсәктә күп ҡурайсылар ҡатнашһын инде. Thank you.